Aktialite bien fourni, zot va eskiz mwa si petet mo al enn tipe pli long ki dabitid. Mo premie remark, mo pou fer lor sitiasion ekonomik, e le deziem lor Nikitan, rapor Nikitan. Apre, ena enn de lezot pwin daktialite. Bon, lor lasitiasion ekonomik, li extraordiner an se debi dane. Bann minis, setaki dir ninport kwa, setaki ris so kote, se enn veritab bazar. Avan ti ena linkonpetans, depi enn an, ena linkonpetans dan enn gouvernman konpletman inkonpetan, me la se vremem enn bazar. Personn pa inn pran oserye sa gran deklarasion de Lutchmeenaraidoo e so bann konplis lor Port Louis. Port Louis, Smart City, 52 miliar roupi. 52 miliar, ben, peanuts. 52 miliar roupi. Personn pa inn pran sa oserye. E anmemtan ki zot, zot pe dir, Port Louis pou ena 52 miliar investisman dan Port Louis Smart City. Anmemtan, Badin, li, avek so Soudan, zot, zot vinn koz Heritage City a Ebene, 30 miliar. 52, ok, 30 miliar, sa kou la. E an kontradiksion konpletman, san okenn planifikasion, enn vizavi lot, e ki pou ariv Port Louis finalman, se enn vre bazar. E zot va rapel dan ka Heritage. Heritage, mo pou revinn an detay lor la, me sa Heritage City Project la, se enn vast bluff, me anmemtan li extreman danzere pou Lil Moris an zeneral. Me zot va rapel, ti vinn dir, Dubai pe vini. Badin e Soudan ti anonse Dubai pe vini. Zot mem pou finansie, zot mem pou konstrikter, tou. Aster la, Dubai inn fonn. Aster la, pe al rod enn ti kas ek Larabi Saoudit. Donk, kwa, telman Soudan pe rode, inn bez dan lopital Larabi Saoudit tou, dapre seki mo trouve dan lagazet. Me se enn bazar. E kouma mo dir zot, Heritage City la, mo pou revinn an detay lor la. E bazar la kontigne mem li. Enn minis de finans, dan enn fonksion, li nek vinn dir, ena enn konpagni leasing an fayit, gouvernman pou perdi 700 milion roupi. Apre, finn aret koze, e se lapres indepandant ki al fer so resers, donn non konpagni la, tou, e konpagni la pa inn merd an fayit. Lutchmeenaraidoo inn fly li. Repran lavion, sa kou la, Washington. E kouma mo dir zot? E aster la, li vinn dir, MauBank, li inn dir piblikman ki gouvernman inn inzekte 4.4 miliar roupi larzan piblik, larzan kontribiab, inn inzekte dan MauBank. Sa kou la, li vinn dir, li inn tann dir, ena enn bann pli gran labank de Dubai touzour, Dubai la, enn mirak sa. L'une des plus grandes banques de Dubaï veut entrer dans un partenariat avec la MauBank. Inn fini met 4.4 miliar larzan kontribiab. Sa kou la, labank Dubai. E sa mem Dubai ki, kouma mo ti pe dir taler la, Soudan e Badin ti anonse pou Heritage City. Me se enn vre bazar. Zot nepli ena okenn kredibilite. E setaki triangle osi. Nou pran lexanp Neotown. Alor la, nou tann dir, sa terin la inn fini repran. Sa terin kot ti pou fer Neotown. Patel Engineering de Lenn ti pou fer Neotown, inn repran. Sa kou la, nou tann dir, ena lekours, ena enn lekip PMSD ek Lutchmeenaraidoo, ena enn lekip MSM. Sakenn ena so proze. Magouy a volonte. Nou, nou dir sinpleman, bizin transparans ase avek sa bann magouy. Inn pas par bann lepizod Ramgoolam. Aster la pe rekoumanse parey, setaki magouye, setaki ena so poulin. E taler nou pou tann dir tan milion komision isi, tan milion komision laba. Dan sa zafer Neotown la, nou exiz enn transparans total e fer enn lapel dof piblik. Dir bann firm prive morisienn e bann firm prive internasional, rezional, seki ena proze pou sa terin, prime land sa, pena so konparezon sa, kot ti pou fer Neotown la. Fer enn lapel dof. Donn sans bann firm lokal e bann firm rezional e internasional vini ek zot bann propozision. E lerla Lil Moris a swazir, pa seki donn pli boukou komision, pa seki ena pli boukou lapui politik, me seki dan lintere Lil Moris. E la, anplis, mo tann dir ki Patel Engineering inn dedomaze par milion. Nou kas ankor enn fwa larzan kontribiab. Ramgoolam inn fane, sa kou la inn dedomaze, sipoze, par milion avek nou larzan. Me nou le kone konbien. Si li vre, konbien? E kisannla ki negosie avek Patel Engineering? Lutchmeenaraidoo? Donk, se enn bazar lane 2016 pou finalman pir ki 2015. An term de magouy, de tirayman, sa anons bien, kouma dir koze. Deziem remark, mo vinn lor Nick Kheetan. Mo'nn lir li atantivman e mo ena bann konseye, ikonpri otour de sa latab la. Reza aletranze, Reza Singapour, e kom prezidan de la Komision Ekonomi, evidaman, mo'nn koz ar li lor telefonn, lor rapor Nick Kheetan. Mo dir li kareman, le rapor Nick Kheetan, li enn rapor manipile e de parti pri. Dabor, nou bizin gard an tet ki seki'nn sirkile la par Labank de Maurice, se enn rapor expurgé, se enn rapor sansire. Ofisielman, nou kone ki li koumsa. Nick Kheetan, peye par Labank de Maurice, li'nn fer so zefor de sansir, e Labank de Maurice aktiel inn azout. Kan ou get rapor la mem la, sak paz ena bann bout blan nwarsi. Bann non, bann som larzan, sak paz. Sansire amor. Donk, mo redir li, li enn rapor manipile e de parti pri. Zot va rapel, Labank de Maurice ti dir ena kelke tan de sela, ki finn ena enn version interimer. Li'nn resevwar enn version interimer. Alor, enn version final ki pou rann piblik. La, inn rann piblik enn version final sansire. Expurgé, pou reprann zot parol. Abe, mwa, mo reklame, antan ki lider lopozision, donn sa rapor interimer la e donn le rapor konple de Nick Kheetan, rann piblik. Rann piblik le rapor interimer, pa refer kouma MTC, seki Anerood Jugnauth inn fer lor rapor komision danket lor Mauritius Turf Club. Ziska zordi, sa, li pankor reysi gagn kopi, ou la al rakont zistwar. Me pa al fer mem zafer la. Rann piblik enn kopi rapor interimer e enn rapor konple, rapor Nick Kheetan. Avan mo rant dan bann rezon ki fer mo servi bann mo bien dir, manipile de parti pri, mo pou dir zot kifer. Avan sa, nou bizin realiz enn kiksoz extraordiner. Inn pey Nick Kheetan sa kantite kas la. Nou larzan sa, Labank de Maurice, li fer de miliar profi lor nou ledo. Inn pey Nick Kheetan par milion. E finalman, ler li donn so rapor, li pa mem fouti dir nou si pa lafer BAI finn ena enn Ponzi scheme ou non. Sa osi pa fouti dir nou. Bann mo itilize, samem apel zwe boure sa. Zwe boure lor nou kas. Avek nou kas. Bann mo itilize par Nicky Tan, li vinn dir BAI e Bramer Property Fund were operating Ponzi-like schemes. Ponzi-like scheme. Me swa li ti Ponzi, swa li pa ti Ponzi, ki Ponzi-like schemes? Si omwin li ti met kare kare, BAI e Bramer Property Fund were operating Ponzi schemes, tou ti pou kler. Inn pey twa pou met lesoz o kler. Non. So mo itilize, BAI e Bramer Property Fund were operating Ponzi-like schemes. Ponzi-like, dan ki fason? Se ena ont. Bez nou kas pou mem pa prodwir enn rapor ki dir nou sa. E kifer mo dir ki se enn rapor manipile e de parti pri? Se parski li kler ki the whole but, sa mo nou redir, nou pe koz enn rapor expurgé la. Kifer mo servi sa bann mo la? Parski li kler ki le but de sa rapor ki'nn rann piblik la, sa rapor expurgé la, se met tou blam lor ledo bann oditer. BDO e KPMG. Biensir, zot ena zot tor plin plin. Biensir. Me le but de sa rapor la, se fout tou blam lor oditer, BDO e tir net Labank de Maurice e FSC, e le de minis de finans ki'nn amenn nou kot nou'nn arive dan zafer BAI. Le de minis de finans. Pravind Jugnauth e answit Xavier Duval. The whole point, se sa. Fout tou lor ledo oditer, ki ena zot tor enorm, alor tir Labank de Maurice net, tir FSC net, e sirtou tir sa de minis de finans la konpletman dan tou lafer. Enn zour listwar pou etablir, pou ena enn vre rapor Nicky Tan, ki pou etablir osi responsabilite e Labank de Maurice sa lepok la, e la FSC sa lepok la, e le rol de Pravind Jugnauth e Xavier Duval. Li bon, mo nek rapel zot sesi, listwar ki pou ziz zot. An desam 2004, tann mwa bien la, gouvernman 2000-2005 ankor an fonksion la. An desam 2004, FSC fer enn full on-site inspection. E fini dir nou, zafer pa bon. Zafer pa bon kote BAI. A tel pwin ki nou ti nom sa gouvernman 2000-2005, nou ti nom dimoun solid alatet FSC, chairperson, e dimoun solid kom direkter de FSC. Letan FSC inn fini fer sa on-site inspection la, FSC, avek fe ver gouvernman, al ziska interdir BAI export dividann. Ou dir ki sa ve dir sa? BAI ti oule export dividann aletranze. Depi sa lepok la, enn vre FSC, ek enn vre gouvernman, enn vre minis de finans, interdir BAI. Selman, papa, kouma nou perdi eleksion 2005, enn bann premie kiksoz ki nouvo gouvernman fer, sote latet chairman, chairperson FSC, e sote pli bien ankor latet direkter de FSC. Sote an plas. E apre, sa de minis de finans la, papa, depi 2010 vini mem, inn donn banking license a group BAI kont lavi du FMI e de Labank Mondial. Inn done. Inn amann lalwa Sipa konbien fwa, toulede. E Pravind Jugnauth, e ziska li zwenn ek Ahmed Bhoi, e Xavier Duval. Inn amann lalwa ki gouvern Bank of Mauritius, sipa konbien fwa, pou ouver mem sime pou BAI. Zot va rapel, mwa, mo ti fouet enn bez an 2010, kan Pravind Jugnauth ti amenn lalwa. Lot, Duval ti amenn lalwa, li, pou li permet, sanz lalwa pou permet BAI aste bann det de Courts. Pa ti ena drwa sou lalwa sa. Inn amann lalwa spesialman pou permet BAI, Courts de plis an plis dan bez, alor BAI, atraver Bramer Bank, pa ti ena drwa avan. Amann lalwa pou ki Bramer Bank, antan ki labank, kapav aste bann det de Courts. Konbien fwa inn amann lalwa koumsa? Mwa, mo demann sa de la, omwin zot ti bizin ena lekouraz de fer zot mea culpa. E la cerise sur le gâteau, sete mo PNQ du 21 novembre 2013. Manier Xavier Duval ti reponn a mo PNQ, tout va très bien, madame la marquise. Formidable. 6 miliar, mo sit de memwar. Li kriy ar mwa, li grinse, li dir mwa, oula, me BAI ena 6 miliar rezerv. Sa inn res dan mo lagorz, sa. Me omwin sa de la ti bizin ena lekouraz de fer zot mea culpa. Les Nikitang. Wi, sa inn sap dan mo labous, li, Nikitan, mo ena dir Nikitang. Les Nikitan. Me sa de la, omwin zot ti bizin ena lekouraz de fer zot mea culpa, parski enn zour pou etablir sa. Kan gouvernman 2005, 2000, 2005 inn ale, sa veritab krim kont lepep de Moris ki'nn fer la. Sa, e dayer, mo pa bizin rapel zot seki Pravind Jugnauth, a enn moman done, ti dir, le pays a besoin de 200 Dawood Rawat, et cetera. Sa de la inn aktivman ed BAI pou ramas par miliar larzan piblik. E nou pe pey de milion a Nikitan pou dir nou seki nou ti deza kone. E pou kasiet laverite. Right. Nou ena trwa remark rapid. Enn, lor bann artis, bravo. Manifestasion pasifik. Siper reisi, bravo. E Bruno Raya inn gagn rezon dir, sa donn zot lokazion pran enn nouvo depar. Bann artis, bann kreater, bann mizisien, et cetera. La, sa inn kree, vremem, se enn lokazion d'enn nouvo depar. Me mwa, seki mo pou dir, enn konsey dami, fode pa rat sa bit la. Ena trwa kiksoz ki nou bizin fer, mo dir sa antan ki enn konsey dami, ena trwa kiksoz ki nou pena drwa rate. Enn, fode a la rantre parlmanter, nouvo lalwa, li fasil sa, fransman, nouvo lalwa Copyrights Act, li bizin devan leparlman a la rantre parlmanter, apre konsiltasion avek bann asosiasion dartis, et cetera. Premierman. Dezieman, fode swazir dimoun ki bizin kom direkter de sa lorganism ki ranplas MASA. Sa pou enn swa desizif sa. Fode pa repet lezerer di pase. Si MASA inn tom sek, si bann artis pa'nn gagn satisfaksion, se parski lalwa la ena bann lakinn, wi, me finn met the wrong persons in the wrong places all over the place. Pa repet bann lerer di pase. Fer enn lapel dof lokal, rezional, internasional pou sa pos de direkter la. Napa repet lezerer di pase. Sa kouma meyer lalwa ki nou gagne pou res let mort. E trwazieman, lapolis. La osi, napa repet lezerer di pase. Lapolis bizin aktivman prepar li pou aplik, pou met an aplikasion sa nouvo lalwa ki pe vini la. E pa repet lezerer di pase. Pa put the wrong people in the wrong places. Bravo a bann artis. Se bann konsey dami ki mo donn zot, e nou pou la. A enn moman kot zot pe pran enn nouvo depar, nou pou la pou donn tou nou koudme. Avan dernie pwin, sa zenn Sookan ki ankor ferme. Mo bizin dir, sa arestasion de sa de zenn la, me sirtou de sa garson la, arestasion e detansion kontini, li'nn pas tre, tre mal opre de zenn, an zeneral. Tre, tre mal. E li normal ki li koumsa. Ki lapolis ti bizin servi Prevention of Terrorism Act pou aret e detenir sa piti la? Nou, dan gouvernman Pradip, dan gouvernman 2000-2005, nou ti vot enn ICT Act. Sa ki ti bizin servi, pa Prevention of Terrorism Act. Kouma apele sa landrwa minisipalite la, Sky, hein? Sa la, hein? Kot pou ena touris, teroris, pardon. Non, Lake Point. Lake Point. E sa lalwa ki nou ti vote la, ICT Act la, an verite, dimoun ti kritik nou ki li tro tough. E vremem, li mari tough. Si li tro tough, bizin korize, mo pa trouv sa, mwa. Parski lalwa la, li viz dimoun ki fer insinifian, ki fer dimoun per, ki anmerd dimoun. Boukou abi. Nou ti prevwar sa lepok la, hein, avek Pradip ti fer enn travay formidab antan ki minis responsab. Zot, lapolis ti bizin servi sa lalwa la, e pa Prevention of Terrorism Act. Sirtou o komansman, si letan lanket progrese, ti trouve, wi, ena teroris ladan. Lerla, ti vinn lor teroris. Me la, o depar mem, hein, ou al Lake Point, tou teroris, ena pe naze dan basin la, probableman. Fransman, se enn ridikil, me anmemtan, li pa aret dimoun koumsa. Nou pou swiv sa de pre. E mo anmerde osi kan mo trouv lapolis aret sa bann piti la, me sirtou sa piti Sookan la, aret li sou Prevention of Terrorism Act. Apre vinn dir, mazistra la pa, inn ranvway lafer o 2 fevriye, alor vinn dir, nous avons d'autres accusations contre eux. Me ki dot akizasion? Alor les enn dout flote. Kouma dir vremem teroris sa bann la. Nou ena dot akizasion ki nou pe garde, me si to ena done. Donk nou pe swiv sa de pre. Mardi, lafer pe revinn devan le mazistra. Nou a gete ki stand lapolis pou pran, ki le mazistra pou fer, e lerla nou a revinn bien for lor sa lepizod. Dernie remark, Singapour. Dan lepase, zot kone ki le MMM, nou ti tre kritik de Lee Kuan Yew, premie prezidan de Singapour. Singapour finn enn gran sikse ekonomik. Wi, bravo! Enn model sou boukou de fason, me sou Lee Kuan Yew, li ti sertennman pa enn model de demokrasi, okontrer. Ti enn rezim represif. Abe nou les le pase. Mo bien inpresione par seki so garson, Lee Hsien Loong, so garson inn vinn premie minis ena kelke zane de sela, e li pe fer extrememan bien. E Singapour, depi ki li'nn vinn premie minis, sirtou pe demokratize mem pe vini. Bravo, formidab. E la, merkredi dernie, le premie minis de Singapour inn fer enn mari diskour dan le parlman de Singapour, lor le diskour di tronn. Extra. Se poukwa, de le landime, mo'nn ekrir li enn let pou felisit li, parski ena boukou kiksoz ki zot pe fer kapav inspir nou. Nou pena pou kopie. Li'nn anons trwa kiksoz. Enn, enn gran reform elektoral. Se dernie tan, inn ena reform elektoral a Singapour, hein. Me zot pa satisfe, li pa satisfe kot zot inn arive, li'nn anons enn aprofondisman de la reform elektoral. Be, zot kone ki kantite sa daktialite a Moris. Dezieman, inn anons enn komision konstitisionel ki pou prezide par le sef ziz de Singapour pou revwar, pou amenn bann ameliorasion a zot sistem d'enn elected President of the Republic, an elected presidency. Ziska 1991, le prezidan de Singapour ti eli par le parlman e pa ti ena okenn pouvwar. E an 91, inn amann lakonstitision, e depi 91, le prezidan de Singapour eli o sifraz iniversel, e inn donn li enn bon kantite de pouvwar, ki pa klas avek le Premie Minis, hein, ki pa klas avek le pouvwar di Premie Minis, me donn li boukou pouvwar spesifik o prezidan de la Repiblik. Li'nn bien marse, tou sa. Dernie eleksion, inn ena eleksion ant kat kandida o sifraz iniversel, e la, donk, pe nom enn komision konstitisionel pou amelior le sistem. E trwazieman, ena bann fraz ase formidab, hein. Kot li vinn dir, Singapore's, mo sit li, hein, "Singapore's political system must be open and contestable, with free and fair elections that are not forbiddingly expensive for people to contest. Keeping money out of politics is one of the greatest things Singapore has done." E li ale mem koumsa. Le trwaziem pwin, donk, de seki li'nn anonse, se ki manier pou amelior fason ki politik inflianse par larzan. Savedir finansman parti politik, finansman bann kanpagn elektoral, et cetera. Mo sigzer tou dimoun ki interese lir le diskour di Premie Minis de Singapour. Mo'nn ekrir li, kouma mo'nn dir zot, de zedi. E mo swet zot bonn sans. Mersi. Si nou kapav, avek zot permision, repran bann tem, apre any other business, kom touzour. Sitiasion politik, sitiasion ekonomik, pardon, an zeneral, ikonpri Newtown. Zot laparol. Newtown, ena enn proze pou fer enn lagar provizwar. Enn kwa? Enn lagar provizwar. Enn lagar? An kad Port Louis, wi, an kad Port Louis, 52 miliar. Non, seki mansione a se stad, letan lex-minis Rayoun prezant sa proze farfelu de Port Louis, seki mansione, se sa konpagni sid-afrikenn ki oule investi dan enn theme park. Ki li ve dir exakteman, a bizin eklersi. E sa, inn mansione. Bon, ena dot proze osi, hein. Ena proze, pa exakteman dan sa plas la. Me alepok Betro Leze, sa vie lagar la, enn moniman, enn batiman, enn moniman istorik, sa, enn mervey. Be, si ti'nn al delavan avek Betro Leze, sa ti pou itilize. Ena osi dan sa rezion la, ti finn ena plito, proze d'aquarium. Me mwa, mo pe koz spesifikman sa morso later Prime Land ki ti donn a Patel Engineering pou Newtown. Li pli lao laba, li. Seki nou pe koze la, li, zot pli anba isi. An tou ka, nou, seki nou demande, se transparans total e nou donn sakenn so sans. Fer enn apel dof, ikonpri, parski kone tou sa zaze la, nek koze mem sekter prive morisien, selman kan ena bann proze, bliye sekter prive morisien. E dan lepase, sete boukou pou bez komision sa. Pli fasil. Avek bann etranze, aletranze, komision mars pli fasil. E la, nou demann transparans total, enn apel dof ouver osi o sekter prive morisien, e nou swazir seki dan lintere Moris. Lefe lor sa New Town la pe konpans Patel Engineering, sa etonn ou? Li konpans zot pou sa proze New Town la? Sa etonn ou? Non, mo pa trouv sa, non. Mo pa konn le detay. Me gete, nou tou kone sa manier ki ti donn sa later la, the whole thing, ti enn bann pli gro skandal de lepok Ramgoolam. Enn bann pli gro skandal. E mo rapel, sa, si mo bizin rod mo dosie, letan inn pas telman vit. Mo rapel ki sa chief executive Patel Engineering ti fer fezer, ti al koze dan lasanble aksioner, denigre bann Morisien, dir, "Nou bann kouyon nou, ki kas nou dimanze, li boufonn nou." Ti enn bann pli gro skandal, me ki nou bizin konpans pou skandal. An tou ka, mwa, seki mo le kone, se eski vre ki inn konpans, inn dedomaz zot? Si wi, konbien e kisannla inn negosie? Trwa kestion presiz. Nikita? Mo pa apresie latitid gouverner aktiel. Li pa ti la, li. Me mo pa apresie so bann joke, enough is enough. E akoz li pa ti la, ah, me mo pa ti la, mwa, alor se napa kase ar sa. Nou koz Lil Moris, nou koz Labank Santral de Lil Moris. Nou pa interese kone mo pa ti la, mo ti la, mo pa ti la, non. Se ki bann personel labank kontrol, se bann higher level. Evidaman ki personel labank kontrol, ki vinn dir sa? To tann mwa dir sa la? Non, non, non. Pa ditou, me li al defann dimoun ki pa pe atake. Si tanzantan, gouverner aktiel, li arete ekout li, koze fou. Konbien li anrezistre ki li dir apre li ekoute. Si klerman li pa kapav koze, ekoute anmemtan. An tou ka, se pa sa le issue la, hein. Le issue, kouma mo dir, se ki nou an prezans d'enn rapor manipile, de parti pri ki nou pe peye, nou, par milion, pou whitewash Labank de Moris. Mo redir sa, BDO ek KPMG bien responsab. Me se enn whitewashing machine pou tir Labank de Moris, FSC, sa de minis de finans. E mo espere vremem zot ena le kouraz de fer zot otokritik. Le choix sélectif de la BOM de publier justement rapor lor BAI, pa fer eta, a lepok ti ena MCBNPF, zordi BAI, ou komanter? Me li pa akseptab. De pwa, de mezir, zame akseptab. Selman, anmemtan, nou pa kre bann diversion, hein. La, seki divan nou la, se lafer BAI e Bramin Property, le rapor Nikita. Me de pwa, de mezir, pa akseptab, e sansir de bann rapor, et cetera, pa akseptab. Touzour lor Nikita? Ok, bann artis. Met an plas enn high power committee, se pa dan le bon sans. Gete, mo prefer pa pas plis komanter. Ki ete enn high powered committee, sakenn ena so definision. La, mo pa kone ki'nn arive dan Konsey de Minis, mwa. Duval ti ansarz tou. Duval ti pe, hein, mwa, mo ti panse, me Duval, ankor enn fwa, alatet enn high powered committee, ala li'nn fly. E al pran, pran dosie la ar mwa. Dosie la pa ar mwa. Al pran le Deputy Solicitor General, me ki high powered committee? E mwa aret la mem. High powered, pa high powered, Deputy Solicitor General, whatever, zot pou bizin vinn ek sa lalwa la, a larantre parlmanter. Mo fou pa mal, apel li high powered committee, apel li number 2 Solicitor General Committee, name it, mo pa interese mwa. Duval, inn met so nene ladan, Babou, vo mie pa koze. Me mwa, mo konn gouvernman la, larantre parlmanter, lalwa la, lalwa la fasil pou prepare. So miz an aplikasion ki pran lot zafer. Ou kapav fer lepli zoli lalwa, e bizin fer lepli zoli, modern, state of the art legislation bizin ena. Fasil. So miz an aplikasion ki pou zafer. Sa swa le prosin direkter zeneral, pou enn swa krisial, desizif. E answit, lapolis osi. Pa al swazir mem dimoun lepase, mem striktir di pase. Sa de kiksoz la ki nou pou bizin veye avek bann artis, bann asosiasion artis, lamiz an aplikasion de nouvo lalwa. Soukan, e teroris. Ah, kouma apel landrwa la, Lepann. Kan mo rapel, kan nou rapel Djangui, mo pa pou larg li, mwa. Zot rapel kan ti aret Shakeel Mohamed, ti aret li, non? Wi, kan ti aret li, ti charge li. Seki li ti dir, nou ena bann prev konkre. Kot twa? Ki tou le 15 zour, pou ena kiksoz koumsa la? Non, nou pa pou aksepte. Dernie pwin, Singapour. Bien interesan. Okay, any other point? Anfin, mo bizin dir, mo pa spesialis dan scrap metal. Mo pena okenn relasion partikilie avek, kouma li apele, minis feray la? Gabriel. Mo pa gagn okenn reprezantasion. Personn pa finn fer okenn reprezantasion o lider de lopozision, donk mo pe swiv lasitiasion. Mo pa konvinki ki sa interdiksion de lexportasion scrap metal la ti zistifie, parski ena dimoun pe degiz kwiv an scrap metal, me kom touzour, pa serye, se enn gouvernman pa serye. Se enn gouvernman scrap metal. Si ena lot kestion interesan. Lor bann sant de fitness, kafouyaze ki finn ena. Zot bann, zot kan mo ti pas komanter lor Boda, zot tou boure. Aster la ou vinn poz mwa komanter. Me Boda pe depas Baichoo. Mwa osi deranze, be. E kan mo get apre Baichoo, Boda, beze mem pa. E se enn laont seki Boda pe fer, ikonpri lor sa zafer la. Enn fason pou handle enn case sa, vreman. Kisannla parmi nou pa kone, malerezman, depi konbien letan ena trafik enn teat? Si mo dimann zot konbien parmi zot pa donn enn ti dite, zot tou pou lev lame. Ou pou dir mwa non, be, dite la finn bwar. Non, pli seriezman, nou tou kone. Pandan dezane, inn ena abi laba. Be, ena enn manier met lord. Koumsa ki met lord, aret tou dimoun, sa kou la bizin apel lapolis o sekour. Bizin apel, biento mo tann dir Boda pou al fer pastes tou. Telman zot dan bez, e telman ena boukou azir. Non, me se enn fars. Se vreman enn gouvernman ninport kwa. Selman mo dir sa osi, nou pou revinn an detay lor la. Performans Boda, kote aksidan larout, lalwa, bann larout, e mintnan enn teat. Nou pou target Boda, parey kouma mo dir, nou pou target Heritage City la, nou pou vinn, ler nou pare, nou pou vinn spesifikman an detay. Ok, enn dernie pwin. Sinon, mersi.